should look for you. Bailando en la disco la canción soltera. Se ve que ella no está puesta para el amor. Yeah, yeah. Pero eso cambiará cuando ella me vea, girl. Porque lo sepas. Porque ella me ha cupido a pedirle un favor. Yeah, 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 yeah. Esperando tu DM. It's been such a long time, but tomorrow's Christmas Day, and I am on my way. I'm coming home for Christmas. Yes, I'm coming home to you. Oh, how much I missed you. Coucou les amis, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien, moi je veux très bien. Aujourd'hui on va dresser notre jolie table pour la fête de Noël et aussi on va pouvoir décorer notre sapin. On va utiliser les couleurs argent mélangées avec le rouge et je pense que l'année prochaine je vais tout simplement utiliser le couleur argent comme ça avec la couleur rouge et je pense que ça va nous donner quelque chose de très chouette. J'aime beaucoup les boules argent métalliques, vraiment très jolies. Mélangé avec le rouge, je pense que ça va nous donner quelque chose de très beau. On va pouvoir le mélanger avec le rouge. La dernière fois j'étais chez Rampe, c'est Michael's. Je n'avais pas trouvé le couleur vert que je voulais, donc du coup j'ai décidé de mélanger le rouge et puis la couleur argent. Donc j'espère vraiment que ça va nous donner quelque chose de très beau. On va commencer. Je pense que je vais commencer avec les escaliers. J'avais déjà commencé. On va juste pouvoir finaliser ça. Une fois fini, on va faire le sapin et puis on va dresser notre jolie table de Noël. Vraiment, j'ai très hâte. Je ferai quelque chose de très simple, mais très joli. Je veux juste aller utiliser plus le bougeoir, comme ça va nous donner une très belle ambiance de Noël. Rien de très extravagant, mais quelque chose de très simple. Comme on a déjà 2 sapins, donc je trouve que c'est déjà, you know, too much. C'est déjà assez chargé pour mettre beaucoup de choses. Donc du coup, je veux vraiment essayer de garder ça très simple. Et je pense même pas que je vais rajouter les ustensiles parce que ça serait juste too much. Ça, je mettrai ça la veille de Noël. Mais pour le moment, je vais juste apprêter la table, mettre les assiettes et puis les ustensiles. On mettra ça la veille de Noël. Et avec bébé dessiné qui ne facilite pas la tâche aussi. Donc c'est juste compliqué. Donc voilà, on va commencer. Let's go. J'aime beaucoup les rendus, donc du coup, on va aller finir les escaliers. Comme ça, quand on va prendre les photos, ça serait très beau. Donc voilà, on va commencer. Alors voilà les amis, tous ces girlands, ça vient de chez Michael's. Je ne sais pas si je vais mettre tous les 3. Je pense que je mettrai 2 ou tous les 3, je ne sais pas encore. Et aussi, je rajouter encore un pic de chez Michael. Et vraiment, j'aime sa simplicité. Ça fait vraiment effet naturel. Sincèrement, j'aime beaucoup. Je pense que je vais pouvoir utiliser ça ici. Donc, je pense que ça va nous donner quelque chose de très beau. On va commencer. Pour attacher notre girland, nous aurons besoin des zip ties. Vous pouvez l'acheter sur Amazon ou encore chez Home Depot. On peut trouver ça partout. L'année passée, j'avais utilisé celle qui était noire. Je n'avais pas beaucoup aimé. Et cette année, j'ai commandé la couleur claire comme ça. Et j'aime beaucoup. Vous voyez, c'est vraiment neutral. You can see it. Donc, c'est vraiment invisible. J'aime beaucoup. Alors, on va juste aller commencer. I woke up this morning, I looked outside my window where children lighting up the Christmas tree and the snow is falling. It reminds me of the good times, those winters we would spend just you and me. It's been such a long time, but tomorrow's Christmas Day and I am on my way. I'm coming home for Christmas. Yes, I'm coming home to you.
Yes, I'm coming home to you. Love it. N'est-ce pas c'est joli? I love it. Surtout pour prendre les photos avec ma famille cette année. On va prendre les photos à la maison. Donc du coup, ça serait très top. Window where children lighting up the Christmas tree and the snow is falling. It reminds me of the good times, those winters we would spend just you and me. It's been such a long time, but tomorrow's Christmas Day, and I am on my way. I'm coming home for Christmas. Yes, I'm coming home to you. Oh, how much I missed you. Wanna spend this day with you. Yes, I'm coming home to you. I can't wait to hold you. We'll be sitting by the fire and watch our favorite movies on TV. We can do what we wanna do. Walk under the moonlight and kiss under the stars. It's gonna be like we never were apart. Yes, I'm on my way. This time I'm here to stay. I'm coming home for Christmas. Yes, I'm coming home to you. Oh, how much I missed you. Wanna spend this day with you. Yes, I'm coming home to you. I'm coming home, yeah. Je vais juste aller poser cette couronne. Drinking up wine by the fire, yeah. Don't care where it ends. It's Christmas. Some kind of love, my friend. Mama. I pray it will never end. Do you like to be here too? It's Christmas. And outside snow's glistening. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. Oh, it's such a charm. Got you up in my arms. Alors les amis, là on a fini avec les escaliers. On va commencer avec le sapin. Comme je vous ai dit tout à l'heure, on va utiliser les couleurs argent et le rouge. Je vais faire quelque chose de très simple mais aussi très beau. Je ne mettrai pas de ruban, je vais tout simplement poser de boules argentier et puis je vais rajouter de boules rouges. Very simple. I woke up this morning. I looked outside my window where children lighting up the Christmas tree and the snow is falling. It reminds me of the good times, those winters we would spend just you and me. It's been such a long time, but tomorrow's Christmas Day, and I am on my way. I'm coming home for Christmas. Yes, I'm coming home to you. Oh, how much I missed you. Wanna spend this day with you. Yes, I'm coming home to you. I can't wait to hold you.
We'll be sitting by the fire and watch our favorite movies on TV. We can do what we wanna do. Walk under the moonlight and kiss under the stars. It's gonna be like we never were apart. Yes, I'm on my way. This time I'm here to stay. I'm coming home for Christmas. Yes, I'm coming home to you. Oh, how much I missed you. Wanna spend this day with you. Yes, I'm coming home to you. Yes, I'm coming home to Drinking hot wine by the fire. Don't care of anything else. It's Christmas and some kind of love, my friend. I pray it will never end. Do you like to be here too? It's Christmas and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. Oh, it's such a charm, got you up in my arms. There's nobody at the door. You said I wish this will never be over. Darling, it's time for your present. Come over here. Now it is time to get out in the snow, lighting a light with you. Choirs will sing and the joy bells will ring. Nobody loves you as much as I do. It's a wonderful feeling from floor to the ceiling. It is that time of the year. Drinking hot wine by the fire. Here on our own, we got nothing to fear. It's Christmas and some kind of love, my friend. Pick up some candy canes and hang a wreath on your door. It's Christmas and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. It's just you and me. And me. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Oh, a Merry Christmas Day. We're chasing snowflakes as they're falling down, and follow Rudolph all across the town. Later we meet under the mistletoe, while Santa's busy saying ho ho ho. We're feeling jolly, eating Christmas cake, and then we go skating on the frozen lake, saying hi to every friendly face. And later we warm up by the fireplace. Carolers are singing outside our door. Lovely songs we all heard before. As they walk from house to house to wish us all a Merry Christmas Day. Merry Christmas Day. Mes serviettes inspiration Ralph Lauren qui me vient de chez Temo. Et les anneaux aussi me viennent de chez Temo. J'aime beaucoup. Ça fait rappel assez souple là. Very pretty. I love it.
On va faire quelque chose de très simple. Oh, j'aime bien la qualité. Très top, très très top. Quelque chose de très simple. Tout simplement comme ça. Comme ça. We're gonna bring it one side like this. And like this again. Very, very simple. Yeah, like this. Yeah, on va faire ça comme ça. On tient vers le milieu comme ça. Yes. Simple as this. Donc voilà, comme ça, simple. Et après, j'ai ces cartes que j'ai pris aussi chez Temo. Voilà, j'aime trop. C'est comme ça. Vous pouvez écrire le nom de votre mari, enfant, pour leur souhaiter Merry Christmas. On peut aussi mettre ça sur le cadeau, comme name tag. Donc voilà, moi je vais mettre ça sur le cadeau et aussi je mettrai ça sur la table. I love it. Ça vient avec le fil comme ça, je vais tout simplement aller attacher. I woke up this morning, I looked outside my window where children lighting up the Christmas tree and the snow is falling. It reminds me of the good times, those winters we would spend just you and me. It's been Alors les amis, nous sommes à la fin de cette vidéo. J'espère vraiment qu'elle vous plaira et va rajouter quelque chose dans vos maisons. Alors n'hésitez pas à laisser vos pouces, vos commentaires et pourquoi ne pas partager avec les autres. Donc du coup, je vous laisse. Je vous fais des gros bisous. Mouah, mouah. Bye bye. wanna spend this day with you. Yes, I'm coming home to you. I can't wait to hold you. We'll be sitting by the fire and watch our favorite movies on TV. We can do what we wanna do. Walk under the moonlight and kiss under the stars. It's gonna be like we never were.